Wideo do reklamacji. Teraz pokażę Wam, w jaki sposób i dlaczego doszło na pobicie szklanych półek i uszkodzenia witryny w środku. Witryna jest dostarczona na palecie, półki są zabezpieczone w ten sposób, zaklejone i cała ta witryna jest pasami przypewniona do tej palety. Jeżeli idzie na samochodzie, to nic się nie może stać z półkami. Taki oczys. Ale stała się rzecz taka, że kurier miał mały samochód i nie weszło się mu do tego paleta pionowo. I kurier zrobił to, aby się mu to weszło do samochodu, że zrobił i tę paletę i tę witrynę urobił tak. Półki szklane uszkodziły tutą część witryny, jakieś się i pobiły. Jak to słyszał kurier, że coś się rozbiło, zamiast aby zrobił tuto i wrócił te z powrotem, tak zrobił w ten sposób. I półki szklane zrobiły dziury do witryny na górze. Tak się to mogło stać. I dlatego myślę, że jest to powód na uznanie reklamacji. Dziękuję.